banyak aja angkat ini jinya laki aduh hadapan bini nah kayak itulah dikarasi bini itu sembahyang kada kayak ikam kada jinya bini melawan misalnya pukul ambil bantal guling tapau pukul apa nah itu dipukul bini itu yang penting pukulannya kada menciderai masih juga melawan lah masih juga melawan ayo berikan gertakan yang lain misalnya ikam bila kada sembahyang napakah ikam ku stop sementara masih juga melawan pian kada beri napakah aku mencari seorang jinya bini nyahot wah menyahot benar kayak ini leh apakah hendak nih lah apakah batin stop juga ada hendak memberi nyamini kada hendak memberi kade siapa juga hendak ampun motok aja bememai nyamini misalnya kayak itu juga tuh dinasehati sudah dipadahi sudah dipukul sudah diapa-apai sudah ya Allah masih juga kayak itulah hakonlah maharagu kayak itu muka ada sanggup yang maharagu gitu pajangan takkan neraka seorang ya pak baik mencari binian lain banyak kain yang lebih baik daripada ninto apa binian banyak namun nikam menyai kada mau berubah juga aku minta maaf aku sampai di sini aja kawa menggaduh ikam selesai apa kada pian sarakah ninto kita sarak aja mau ikam kayak ini terus kelakuan berujung aku masuk neraka uyuhnya aku mendidik ikam kada jo masih aku udah sanggup lagi jinyamin sarak-sarak kas itu apa lalai ya mau ditawari babi kuitan tuha anak wajib maungkusi lawan sidin tak kawal lagi berusaha anak na wajib pulang jangan sampai kuitan tuha kayaknya kada dihirani orang minta duit wan aku aja sidin tuha tak kawal lagi mencari awak na anom tu amna mau ngose ya nanja papatah orang bahari apa ya saikung kuitan kawa menghidupi 10 anak 10 anak belum tentu bisa menghidupi satu kuitan bujur kadang banyak itu terjadi 10 sidin bisi anak betu tunjulan menggaduh kuitan nang parah tu apa anaknya seikong anggap aja misalnya seikong di Banjar, seikong di Anjir, seikong di Kalwa, seikong di Samarinda, seikong di Palangka, seikong di Kalbar. Kuitan setrok, dah kawal lagi berusaha, dah kawal lagi napa-napa, dioper-opernya kuitan. Jendang di Anjir aku lingo dan gadoh kau pulang di Banjar dan gadoh. Atarnya kuitan setrok nih ke Banjar. Jendang di Banjar aku lingo dah atar Kalwa pulang. Kalwa pulang kuitan setrok. Jangan di Kalwa aku lingo dah atarnya ke Samarinda pulang. Ini bungulan ngarannya. Mati tengah jalan kuitan. Mun sudah kejadian nang kayak itu, siapa nahakon maharagu ini nang batu gol dapat berkahnya. Maharagu kuitan. Uyuh guru aja maharagu seorang bahari bang. Maka panggeringan ha pulang. Salah sedikit tulak kuitan ke tukang urut. Salah sedikit tulak kuitan kawadah mantri. Nah, bangun anak panggeringan liwar. Ingatakan bahari ganalnya seorang kawah kuitan menghidupi. Masa kuitan kayak itu kada kau maharagu. Uyuh memang uyuh, tapi sumber keberkahan ada di situ. Disitulah kita hendak menghendaki sorga tingkatan paling tinggi saat dimana kita diuji dengan kuitan nang garing. Minal abai daripada abah wal ummahat ibu wal azwaj bini wasigharil aulad dan nang halus daripada anak-anak halus alladhi hassa syari'u alal qiyami yang hassa memaksa asyari'u oleh syarak alal qiyami atas melaksanakan atau menggawi bi umurihim dengan perkara-perkara mereka wa ja'alahu wajiban dan dia menjadikannya kewajiban yusibu alaihi memberi pahala atas orang yang menggawinya. Jadi
orang-orang nang begawi gesan mencariakan kuitan, gesan mencariakan bini, gesan mencariakan anak, ini di hadapan Allah dicatat sebagai perbuatan yang wajib dan yusibu alaihi, diberi pahala inya. Jadi orang nang begawi, orang nang berusaha mencari nang halal, gesan memenuhi kebutuhan keluarganya, ini menjadi catatan pahala di hadapan Allah. Wa ja'ala ihmaluhum, dan menjadikan mengabaikan mereka maksiatan sebagai maksiat, yu'aqabu 'alaiha, diberi siksa atasnya. Sebaliknya bila mengabaikan keluarga, kada hendak mencari, kada hendak maungkusi, ini bagian daripada maksiat. Yu'aqabu 'alaiha, disiksa nang manggawi itu tadi. Napa jurang ikam kada hakon berusaha, aku kuliah aja. Tahu ai bini itu makan apakah, yang penting ku kada hakon begawi. Nya nak makan bisanya berpikir seorang. Nah ini lalaki macam ini berdosa. Berdosa lalaki nang ini. Karena disiksa, bilanya mati disiksa oleh Allah Ta'ala karena tidak bertanggung jawab kepada keluarga. Kada bertanggung jawab. Kuitan tuha, anak wajib maungkusi lawan sidin. Sidin tak awal lagi berusaha, anak na wajib pulang. Jangan sampai kuitan tuha kayaknya kada dihirani. Or minta duit wan akoha. Sidin tuha tak awal lagi bercari, awak na anom tuha, na maungkusi. Ya nanja papatah orang bahari napa ya? Saikung kuitan kawa menghidupi 10 anak. 10 anak belum tentu bisa menghidupi satu kuitan. Bujur kadang-kadang banyak itu terjadi. 10 sidin bisi anak betutunjulan menggaduh kuitan. Nang parah itu apa? Anaknya seikong, anggap aja misalnya seikong di Banjar, seikong di Anjir, seikong di Kalwa, seikong di Samarinda, seikong di Palangka, seikong di Kalbar. Kuitan setrok, dak awal lagi berusaha, dak awal lagi napa-napa, dioper-opernya kuitan. Jendang di Anjir aku lingo dan gadoh, kau pulang di Banjaran gadoh. Atarnya kuitan nang setrok nih ke Banjar. Jendang di Banjar aku lingo dah, atar Kalwa pulang. Kalwa pulang, kuitan setrok. Jendang di Kalwa aku lingo dah, atarnya ke Samarinda pulang. Ini bungulan ngarannya. Mati tengah jalan kuitan. Nah, mensudah kejadian nang kayak itu, siapa nahakun maharagu ini nang batugul dapat berkahnya. Maharagu kuitan. Uyuh guru aja maharagu seorang bahari bang, maka panggeringan ha pulang. Salah sedikit tulak kuitan ke tukang urut, salah sedikit tulak kuitan ke wadah mantri. Nah, bangun anak panggeringan liwar. Ingatakan bahari ganalnya seorang kawah kuitan menghidupi. Masa kuitan kayak itu kada kau maharagu. Uyuh memang uyuh, tapi sumber keberkahan ada di situ. Disitulah kita hendak pahandaki sorga tingkatan paling tinggi saat dimana kita diuji dengan kuitan nang garing. Maharagunya sabar kada. Nah itu tuh. Makanya wajib jadi anak nih mau kosi lawan kuitan nang sudah kada mampu lagi. Nah mana bisi bini wajib mau kosi bini, wajib mau kosi anak, jangan tahu hendak kawin aja. Bini diongkosi, disediakan pangan, sandang, papan. Itu kan kewajiban laki itu, menyediakan makanan. Seorang makan apa, bini makan apa. Dengan seorang aja nyaman liur, bini maka sakit di rumah. Awak di warung duduk di ayam kalasan, wong Solo di Kalijo, bini di rumah iwak karing, di iwak karing. Itu udah boleh nang itu, kada adil. Orang seorang makan apa, bini diperhatikan juga. Pakaian ditukarakan bini, mulai kepala sampai ujung betis. Kewajiban laki itu, jangan tahu hendak kawin aja. Mulai di kepala sampai betis itu kewajiban laki menukarakan.
lalapis karudungnya, make upnya, semua antok. Make up tuh berataan perlengkapan kecantikan wanita, baju dalamannya, kutangnya. 2 menyediakan mobil, 3 menyediakan sopir, 4 menyediakan pembantu di rumah. Hanyar bayar jujuran, hanyar kawang ngawine binian Arab, makanya ulun kada jadi kawin. Barat bang. Begaya jangan tolah dedo becernya itu. Kayak itu anak bang kawin di binian Arab wajib menyediakan rumah, mobil, wajib. Kalau di wadah kita kan kada, asal cucok pandirnya aja bayar jujuran yalah, karena mulah rumah gampang belakangan aja, yang penting kawin dahulu. Nah alhamdulillah wadah kita kada berat. Di Arab sana apa berat dia, alih benar kawin di situlah. Tapi ada juga binian kita di benua ini nang kayak itu, aku hakon aja kawin asal 1 menyediakan rumah, sudah ada rumah hanya ngawinnya aku jarnya. 2 bari aku mobil sebuah. 3 sebulan 10 juta minta. Ada binian di benua nang itu umurnya hanya kisaran 26-27 lah kurang lebih, minta nang kayak itu. Tapi bapala barangnya dia boleh rap boleh Arab, nggak bisa pian lagi mah bayangkan sesuai lah lawan barangnya lah, cuma minta 10 juta sebulan. Ini nangalih nih siah laki rahatan gak ada berduit leh ya Allah, ya Allah. Nah jadi bilanya lalakian kada bertanggung jawab, maka inyani dapat dosa. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mar'i isman, kafa cukup, bil mar'i dengan seseorang, isman akan dosa, cukup seikong orang dapat dosa. Apa dosanya? Ayyudayyi'a, bahwa menyia-nyiakan oleh ia, man ya'ulu, man orang yang ya'ul, yang ia ongkosi, yang ia bertanggung jawab lawan inyata. Jadi pahamannya jar Rasulullah, cukup dosa bagi seseorang yang menelantarkan anak bininya, cukup ganal dosanya. Makanya belajarlah bertanggung jawab. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in, kullukum semuanya kalian, ra'in pemimpin, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dan sekalian kalian itu mas'ulun ditanya, an ra'iyatihi daripada kepemimpinannya. Kita berataan ini Nabi pemimpin, anak muda memimpin dirinya sendiri, nang sudah bisi bini memimpin bininya, nang sudah bisi anak memimpin anaknya, nang sudah jadi guru memimpin anak muridnya, nang jadi kepala desa memimpin desanya, nang jadi camat memimpin kecamatannya, nang jadi bupati memimpin kabupatennya, nang jadi gubernur memimpin provinsinya, nang jadi presiden memimpin negaranya. Nang gara-gara siapa? Gara-gara bini lawan anak. Bini dilihatakan satayuhnya, ada peduli, nak jadi apa, jadi sapi, jadi hadangan, nggak tahu lagi nyalaki. Ini ngarannya dayus. Nabi menyebut dalam hadis, la yadkhulul jannata dayus, kada pacang masuk surga lalaki nang jadi dayus. Apa tu dayus? Kada ada rasa cemburu kepada bini dan anaknya. Kamana umanya tulak? Kada bisa lalu mana nakun ni bini. Anak kamana kah bini tulak? Kada peduli. Laki ini binian bawa bini seorang bawa naik lakian ke rumah,
kada peduli laki. Aku membatakon siapa nih nang ini, kada peduli, rasa cemburu tuh hilang dalam hati. Kada peduli bini nah jadi kambing kayak jadi apa, kada tahu lagi. Ini lalakian nang kayak ini biar ahli ibadat kada kawa masuk surga. Kada kawa karena ada bininya namolainya mahalanginya masuk surga. Anak kayak itu juga. Lihat anak pian kayak apa, lihat anak kita kayak apa. Inya tulak kemana-mana tuh dicek. Kalau perlu sepeda motornya pasangi GPS. Kemana anak ikam tulak kerja kelompok maai. Tahu-tahu di taman berdiaman. No, pas berpacaran ninya. Itu kewajiban kuitan toh. Jangan hayam hilang abut cari anak hilang tanggung lakian kedesuah abut. Itu luput ngarannya. Nah, banyak tuh orang-orang yang jadi dayus. Anak setengah telanjang berpakaian kuitan kada bisa nagur. Hati-hati. Hati-hati, ini bisa menghalangi seorang masuk ke surga. Naudzubillahi min dzalik. Mudahan barataan masuk surga bi ghairi hisab. Kita ini jadi pemimpin, ada tanggung jawab. Apakan lagi bisi anak bibinian. Ditanggung jawabnya berat lagi. Aib anak bibinian lebih ganal daripada lalakian. Lah perhatikan anak kita barataan. Perhatikan kemana inya bakawan, di mana anak kita belajar. Perhatikan, silahkan pian sekolahkan anak pian ke umum, silahkan. Tapi ingat malam arahkan inya ke majelis taklim. Anak pian bibini diirit inya, diiringi inya. Ada bisi mobil buat dalam mobil. Ya nak kita ke majelisan subuhnya sekolah umum, malam dapat pendidikan ilmu agama. Jadi anak kita tuh paham lawan aturan agama. Jangan umum terus, jangan agama ditanamkan berdahulu. Apakan lagi kawa menyekolahkan anak ke pesantren. Kada sanggup guru aja kami tak pisah. Kada sanggup ya atur kayak itu tadi. Subuh sekolah umum, kamarian masukkan ketika Quran atau tahfiz, malam bawa ke majelis. Kayak itu aja lagi. Mulnya sanggup masuk akan ke pondok bagus benar, biar pian menangis wayah ini kaina di masa tuha pian bahagia daripada menangis ke tuha ngalih baik nangis wayah ini paling sebulan rasa tapisahwan anak tuh anu benar paling sebulan banyak ada lagi santai aja kita. Nah, anak perhatikan, bini perhatikan. Apakah bini kita nih menggawi ibadat, bini terus sembahyang kakada kah? Diperhatikan tuh jadi laki tuh itu. Jika ada tahu urusan bini melandau, maraminya melandau jadi garak sarek. Nah, ada wani kah lan bini? Nah, ini kewajiban seorang nih menegur. Manya bangun, uyak jenyem bini. Aku matang ngantuk masih. Bangun kakada kah? Karase. Jangan wani bini pada seorang bapak. Jadi laki kada lulus uji deh. Tawani bini pada seorang ya pak. Nah hanyar kawin sudah rancak ulun menyambat lah. Orang hanyar kawin itu kuncinya 3 bulan pertama setelah perkawinan. Dan masa trainingnya 3 bulan pertama. Bila 3 bulan ini laki berhasil menguasai bini, insya Allah seumuran berhasil menguasai bini. Tapi bila mulai 3 bulan pertama itu bini menguasai laki, jaga apian jajaknya terus dilincai oleh bini. Banyak aja. Angkat tangan ini. Jinya laki. Aduh, hadapan bini nah kayak itulah. Dikarasi bini itu. Sembahyang kada rekam, kada jenjem bini melawan misalnya, pukul, ambil bantal guling, tapau, pukul apa? Nah itu dipukul bini itu. Yang penting pukulannya kada menciderai. Masih juga melawan lah, masih juga melawan. Ayo berikan gertakan yang lain, misalnya. Ikam bila kada sembahyang, napakah ikam ku stop sementara. Masih cuma melawan. Oh pian kadang bari napakah aku mencari seorang jenjem bini nyahot. Wah menyahot benar kayak ini leh
apakah hendak inilah apakah batin stop juga ada hendak membari nyami ni kada hendak bari kada sepaju hendak ampun motok aja bememai nyami ni misalnya nak kayak itu juga tuh dinasehati sudah, dipadahi sudah, dipukul sudah, diapa-apai sudah, ya Allah masih juga nak kayak itulah hakonlah maharagu nak kayak itu muka ada sanggup yang maharagu nak gitu pacaran takkan neraka seorang ya pak baik mencari binian lain banyak kain yang lebih baik daripada ninto apa binian banyak ada sering namun nikah banyak kada mau berubah juga aku minta maaf aku sampai di sini aja kawa menggeduh ikam selesai apa-apa hendak biang sarakah ninto kita sarak aja mau ikam kayak ini terus kelakuan bujo aku masuk neraka uyuhnya aku mendidik ikam kada jo masih aku disanggup lagi dia nyamin sarak-sarak pas itu apa lalai ya mau ditaware babini bahasa ranai Allah tapi mudahan berataan pasangan-pasangan kita soleh-solehah semuanya makanya hendak kawin itu agamanya dulu nanti cek lah kayak apa agamanya dasar nang mulai awal kada penyembah yang alih pian maharagu nang itu ya Allah ya Rabbi farrajulu ra'in maka seorang laki-laki itu pemimpin yajibu alaihil qiyamu wajib atasnya melaksanakan biman istara'a dengan orang yang menuntut amruhum perkara mereka min amrid dunia waddin daripada urusan dunia dan agama laki-laki ini jadi pemimpin kepada siapapun nang inya wajib memimpinnya jaka bisi bini sudah lan bini bisi anak lan anak kada ada bisi napa-napa diri sendiri itu ada tanggung jawabnya juga dipimpin olehnya wa hasilul qawli kesimpulan perkataan itu tadi annal asla fil kasbi wat tijarati bahwasanya asal atau dasar pada usaha dan perdagangan atau mata pencaharian huwal ibahatu yaitu hukumnya mubah itu hukum asalnya mubah illa melainkan annahu qad yakunu mahmudan au makruhan bahwasanya terkadang nang mubah ini bisa jadi terpuji au makruhan atau tercela hasbal maqasidi tergantung tujuan wal azaril mutarattibati alaihi dan maknanya kesimpulannya itu tergantung tujuan atau maksud daripada inya berusaha tadi apa maksudnya berusaha nah itu bisa menjadikan apakah gawiannya itu tercela atau terpuji itu tergantung niatnya wa fima yali dan pada apa-apa yang selanjutnya nubayyinu dzalika bi ijazin kami jelaskan yang demikian itu dengan singkat ujar sidin kami jelaskan sesingkat-singkatnya al kasbul mahmud usaha yang dipuji usaha yang terpuji warada fil hadisi anir rasul sallallahu alaihi wasallam telah mendatang riwayat pada hadis dari Nabi dari Rasul sallallahu alaihi wasallam man talabat dunia siapa mencari dunia siapa nang mencari dunia halalan nang halal toh dan dicarinya mukasiron tapi bebanyak-banyak menumpuk mufakhiron bagak mencari dunia memang nan dicarinya ini nang halal tapi tujuan inya mencari ini hendak menuyuk menumpuk mengumpulkan dan kada hanya mengumpulkan tujuannya hendak bagak nih baungah-ungah bermegah-megah laqiyallahu wa huwa alaihi ghadban niscaya bertemu
bertemu Allah iya, laki Allah inyani bertamuan lawan Allah, wa huwa alaihil ghadban, sedangkan Allah Ta'ala marah dengan inya. Orang yang mencari dunia halal, nan dicarinya nih halal, tapi niatnya menumpuk. Nah halal tadi ditumpuk dan niatnya pun untuk baagak, kaina bilanya dibangkit di hari kiamat inya bertemu dengan Allah, Allah murka lawan inya. Itu nah halal tuh dicari, apalagi nah haram. Nang halal dicari tapi niatnya menumpuk, ngerti lah, menumpuk, pokoknya ditumpuk tadi bang, mengumpulkan duit. Nang halal tuh karena bilanya bertampuan Allah, Allah Ta'ala marah lawan inya. Waman tolabaha, dan siapa yang mencari dunia, ha itu kembalinya ke ad-dunya, isti'fafan anil mas'alati, isti'fafan menjaga diri, anil mas'alati daripada meminta-minta. Kita bercari tapi niatnya untuk menjaga diri supaya kada mengemis. Wasiyanatan li nafsihi, dan menjaga kehormatan untuk dirinya. Jaa yaumal qiyamati, niscaya datang oleh ia pada hari kiamat, kal qamari lailatal badri, seperti bulan pada malam 14. Nah itu padilat orang mencari dunia, niatnya menjaga diri supaya kada jadi pengemis. Maapa pian mencari nang halal supaya aku kada minta-minta lawan orang. Jangan sampai diri kita dan anak-anak kita terbiasa mengemis lawan orang. Jangan dibiasakan itu. Contoh nih lah, melajari anak mengemis hari raya. Hari raya banyak toh kuitan melajari anak mengemis. Nak tuh paman datang, paman minta duit lah paman, anu angpau hari rayanya. Itu melajari anak jadi pengemis, karena tertanam di dalam otaknya anak, bilanya hari raya minta lawan orang. Itu tertanam tuh, itu jangan dibiasakan biar. Ulun pernah dulu di pondok, kami punya guru. Waktu kami di pondok itu ada guru kami yang sangat menjaga kepada anak sidin. Bila ketahuan sidin kami memberi anak sidin, kami dimamai sidin. Padahal anak guru itu kada minta, kami memberi dimamai sidin. Ingatkanlah jangan memberi anakku lagi. Kenapa guru? Inya kada minta guru kami nah hendak memberi, dah boleh di sidin. Karena anakku mahir meminta-minta lawan orang. Sampai ke situ, sampai titik itu sidin kada mau. Bisa riki sidin kami. Nah jangan sampai kita melajari anak kita minta-minta lawan orang. Jangan sampai terjadi kayak itu. Biasakan anak kita tuh menjaga diri daripada meminta-minta. Siapa nama mulainya? Kita berdahulu. Kita jangan minta-minta lawan orang. Ada dalam riwayat lain itu disebut, siapa yang membuka diri untuk meminta kepada orang lain, Allah Ta'ala jadikan inya pakir seumuran. Bila memulai mengemis kepada manusia, Allah Ta'ala ulah inya mengemis seumuran. Naudzubillahi min dzalik. Jangan hendak minta-minta lah, apalagi beristilah membungulani orang, tulak pakai baju buruk, rabit-rabit, pegelangan gendala kayak kayu bengkih. Kena batis ini diparban, paragahan nang patah batis, paragahan pincang, paragahan apa-apakah, membungulani orang supaya orang memberi. Jangan, itu seumuran diulah Tuhan jadi orang pakir. Nauzubillahi min dzalik. Mudahan kita sugih barataan. Jangan sampai kayak itulah. Nah lain halnya lamun dasar orang ini cacat permanen, nah ini lain urusan. Bebatis kadada sidin, tangan ada batis kadada, kayak apa berusaha uyuh, hendak berusaha kayak orang ngalih, mau kada mau sidin, nah menanai dan orang.
Tapi sebagian diberi Tuhan kelebihan, batis kadeda, tapi tangan harat melukis-lukis macam-macam. Ada juga nang kayak itu. Ada nang berjualan, saking kada maunya minta-mintalan orang. Makanya kita tuh biar melihat di kota-kota besar itulah tengah malam. Kita berjalan tengah malam di kota-kota besar. Kadang-kadang ada orang berjual gulali sampai tengah malam. Gulali dijual, ada yang berjual tisu. Kita sangat hormat kepada orang seperti itu. Kenapa kita hormat? Berarti orang ini menjaga dirinya kada mau jadi pengemis. Inya kada mengemis, inya berjualan. Iya kada? Inya berjualan, inya bukan mengemis. Inya berjualan, berusaha. Paling ketujuh kita melihat orang nang kayak itu. Mun kita tabarung diberi Tuhan rajaki ganal, borong dagangannya tuh. Melihat gulali tengah malam 10 ada borong berataan. Bisa kan? Ada orang berjual tisu, tukari. Kayak itu belajar membeli walaupun kita tidak perlu. Belajar karena dibalik itu kita menolongi orang. Rasulullah himong benar melihat gawian nang kayak itu. Itu tuh amalan wali di apa namanya di Berani Kolon Probolinggo. Ada wali namanya Al Habib Husain Al Hamid, Berani Kolon Probolinggo. Itu bakawan dengan Habib Soleh Tanggul. Amalan Habib Husain Berani itu bila ke pasar sidin jam 9, ke pasar sayur, ke pasar iwak jam 9. Kan orang pina besi simpon kalau data nak ketahuan di situ nang mana nang payo, nang mana nang kada payo itu diborong oleh sidin berataan. Mulai ujung sampai ke ujung pedagang tuh semuaan diborong sidin tiap hari kayak itu. Kan kita ada akalnya kayak itulah. Nah iyanya duitnya kalau ada diajar guru nyata aja. Nah itu amalan Habib Husain Berani. Padahal sidin kada tapi berusaha. Bila subuh turun manukari dagangan orang turun sidin. Kena sayur-sayur tuh sedekahkan sidin dibagi-bagi sidin. Ada nang kawan di Anjir nih nang kayak itu lakas jadi wali biar. Lakas jadi wali. Turun kena subuh ke pasar situ. Ada beturang kada habis jualan sayur borong habis akan. Kayak itu. Ya jam-jam orang hendak tutup aja turun tak. Jadi ketahuan berapa sisanya itu yang kita borong. Tengah malam tuh berjalan ke kota besar tuh. Banyak nang berjualan pinggir jalan tuh. Berjualan balon kadang-kadang. Balon berjual borong buat di mobil. Balon esok bagi ya karena akan TK. Kimongnya dapat balon. Padahal kita kada perlu balon, tapi kita melihat inya nih berusaha mencari nang halal. Itu nang takjubnya. Kada ada hendak nang minta apa kasihani aku kasih dada inya berusaha inya kada minta. Kita sangat hormat kepada orang seperti itu sampai titik situ inya luar biasa memperhatikan kayak itulah. Nah bila kita kawa berusaha tuh niat menjaga diri supaya kada minta-minta, menjaga kehormatan kita, maka kaina hari kiamat kita datang menghadap Allah, wajah kita nang kaya bulan purnama. Nah itu niatnya tuh berusaha tuh kayak itu. Fa idza aradta maka apabila menghendaki oleh engkau anta tiya suqaka bahwa mendatangi engkau akan pasar au syai'an min umuri ma'asyika atau sesuatu daripada urusan-urusan mata pencaharian engkau kasan'atin au hirfatin au ghairi dzalik seperti pabrik dan industri atau yang lain daripada demikian itu fanwi bihi maka berniat oleh kamu talabal halal. Niatnya apa pertama? Mencari nang halal. Ini niat berusaha nang pertama dulu mencari nang halal. Wal itba'i li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kamu wal itba' lah atapnya lah ke talabah.
wal itba'a li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan niat maumpati sunnah Rasulullah. Nang berusaha tuh Rasulullah mencontohkan, Nabi baharaguan kambing, Nabi bajualan, Nabi berusaha membilubah, itu Nabi mencontohkan berusaha. Maka kita berusaha niat maumpati gawian Nabi. Wa iffata nafsika, dan menjaga kehormatan diri engkau. Tuh niatnya menjaga diri supaya kada minta-minta. Wasa'ya ala iyalika, dan niat berusaha untuk keluarga, melaksanakan kewajiban kepada keluarga. Wal istighna 'anin nas, dan tidak mengharap daripada manusia. Tidak mengharap kepada manusia, itu niatnya supaya jangan berharap pun orang. Kita berusaha tuh sekira-kira jangan mengemis lawan orang, jangan meminta-minta lawan orang. Wat ta'attuf 'alal akhi wal jar, dan niat membantu atas saudara dan tetangga. Nah kayak itu niat berusaha. Bila kena banyak pekolehan, dang sanak saurang dibari, tetangga dibari, himong orang hidup beparaklan saurang. Nah, karena kita bisa berbagi-bagi kayak itu lah. Wa adaiz zakati, dan menunaikan zakat, niatnya hendak berzakat. Mulai kita berusaha niat hendak berzakat, insyaallah bergandal usaha tuh. Jangan berniat berdahulu, jah usahaku ni halus juga, kada masuk juga di nisab, kada pecang juga zakat. Jangan berniat kayak itu. Niatakan sehalus-halusnya usaha, aku hendak berzakat untuk orang. Siapa tahu digandalakan Tuhan kayaknya sesuai dengan nisabnya. Niat hendak berzakat. Wa kulli haqqin wajibin, dan niat menunaikan tiap-tiap hak atau kewajiban. Apapun yang diwajibkan Allah Ta'ala, niat kita hendak menggawingin toh. Aku berusaha nih niat mudahan kawatulak haji, aku niat berusaha nih mudahan kawatulak umroh, dan aku kada hanya tolak umroh gasan aku seorang, aku niat berusaha nih mudahan kawat nulakakan keluargaku, kuitanku, paninianku, orang-orang di kampungku. Itu orang berniat. Banyakin niatnya lebih bagus lagi. Gitu. Id samaratu dalika, maka karena yang demikian itu, buah yang demikian itu, antalqiyallaha azza wajal, bahwa engkau bertemu dengan Allah, wa wajhuka kal qamari lailatal badri, engkau bertemu dengan Tuhan sedangkan wajah engkau seperti bulan purnama. Nah, fa'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol, maka dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, man talaba halalan, siapa yang mencari nang halal, isti'fafan anil mas'alati, karena menjaga diri daripada mengemis, wa kaddan ala iyalihi, dan memenuhi atas keperluan keluarga, wa ta'attufan ala jarihi, dan niat membantu lawan tetangga, laqiyallah, bertemu ia dengan Allah, wa wajhuhu kal qamari lailatal badri, wajahnya bercahaya seperti bulan purnama. Nah, itu niat berusaha. Jadi malam ini kita membahas niat berusaha. Pertama, berniat mencari nang halal. Kedua, berniat mengikuti sunnah Rasulullah. Ketiga, berniat usaha itu menjaga diri daripada mengemis. Yang keempat, berniat menunaikan kewajiban kepada keluarga. Yang kelima, berniat supaya jangan berharap lawan manusia. Yang keenam, berniat hendak membantu lawan dang sanak, lawan keluarga dan tetangga. Yang ketujuh, kita berniat usaha nih supaya kawa berzakat. Yang kedelapan, kita berniat supaya kawa menjalankan perintah-perintah Tuhan yang lain, kayak haji, umroh. Berniat yang kayak itu. Nah, ini niat-niat usaha yang kita bahas pada malam hari ini, dan insya Allah niat selanjutnya akan kita bahas pada kajian berikutnya. Insya Allah hingga situ gen dulu lah.
minta rela lawas parayan. Minta ridho minta halal karena lawas parai. Jadi mudahan buhan pian paham aja kayak itu nah apa nang dialami oleh ulun, apa nang dialami nang dijalani oleh ulun buhan pian paham aja, bukan berarti kita apa mengabaikan anjir kade. Bahkan kita rindu akan pengajian ada di anjir sini, tapi karena memang tuntutan waktu harus seperti ini, mau kada mau pengajian dikorbankan. Nah insyaallah kita bertemu setengah bulan yang akan datang lagi lah, insyaallah pertemuan pula. Minta ridho minta halal dahan hampir berataan yang mengikuti streaming semuanya panjang umur sehat walafiat, diluasakan Allah Ta'ala rezeki nang halal, kada lapah mencarinya. Mudahan berataan qabul hajat dunia maupun hajat akhirat. Nang mana nang tahutang mudahan lakas lunas. Nang mana belum babini mudahan lakas babini. Nang mana belum belaki mudahan lakas belaki. Nang mana belum beranak mudahan diberi Tuhan anak. Nang mana sudah bisi anak mudahan anaknya berataan salihin salihat. Mudah-mudahan kita berataan hidup beriman, meninggal dunia pun nantinya membawa iman. Mudahan Allah Ta'ala kada mencabut roh kita, melainkan kita sudah menunaikan haji dan umrah. Mudah-mudahan Allah tidak mencabut roh kita, melainkan kita sudah bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta ridho minta halal. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah illallah, la ilaha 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 illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده دائما سبحان الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وأهدي وبلغ وتقبل وأثب ثواب ما قرأناه من أنواع الخيرات في هذا المسجد المبارك هدية واصلة رحمة نزيلة بركة شاملة صدقة متقبلة نقدم ثواب ذلك ونهديه إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والشهداء والصلحاء والعلماء جميع مشايخنا معلمين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا وذوي الحقوق الواجبة علينا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم وخصوصا لمن لا زائر ولا ذاكر لهم وخصوصا لجميع أرواح من قصد أصحاب الإنفاق لهذا المسجد أن تعلم بأسمائهم ووصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم. اللهم اجعله فداء لهم من النار سترا لهم من النار حجابا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم تقبل حسناتهم واغفر سيئاتهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم أدخل في قبورهم الروح والريحان والفسحة
والصحة والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى كرامي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى واغفر لنا واسع الكرم تقبل الله منكم